Azul. Yuɣal-d usemmiḍ tameddit-akini, dagi tamdint n Tizi Uzzu, semmeḍ lḥal, vraiment. Ata yiwen usemmiḍ yetraversi la ville, isigna igenni, ageffur ulac, mais semmeḍ lḥal. Bien sûr, ass-agi n wass n 26 meɣres 2026. Voilà, semmeḍ lḥal, ur neẓri ma d-yewwet ugeffur. Ata tamdint n Tizi Uzzu, zdat-wen. Aql-iyi s tqammact-inu. Kis qqareɣ umkan-akini. Tanemmirt.